Huriani debata na huaholongi hami di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Adorang so taruli hita sian hatani Tuhatta di bagasan tikion. Tapasada rohatta martangya kita. Muliate hupasaharuan nami tuho alidi bata nami. Debata jahuba, debata parulong rohana sumurung. Di bagasan tikyot Tuhan nami, dinalaho taruli hami sian hatam. Paluas matodim na badiai, na totong madongani jalan manuturi hami, asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Kristus Yesus martangiang totok kami tuho. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan na mamakulingi hita dia pala partikianon. Dienek may sian surat ni Apostel Paulus manopot huria Rom bidu 5. Mamuka may sian esada masoh may sahat tuay na palimahon. Hujaw kami matu hita ganu marsada-sada odo hata ni Tuhatta. Asadung dipitori hita dalan haporsyaon mardami mahita doh debata. Marhite-hite Tuhatta Yesus Kristus. Laos marhite-hite ibana do saut masuk kita tuasi ni roha. Hajonjongata nuaing dalan haporsyaon. Jala taparhatua do dirita marningot hasangapon ni debata na hitahirimi. Alay lumobi siya ni dope ay tahalasod do ng akahaporsuhon ala taboto. Diorhon haporsuanido habengeton ni roha. Jala diorhon habengeton ni roha ido hatuaon. Jala hatuanido makkorhon pakirimon. Alay dang namura kita bahenon ni pakirimoni. Alanunga diusehon tu bagasan rohatta. Horong ni roha ni debata marhiti-hiti tod di parbadia. Nang nilehon nai tuhita. Ido yanggo sahana. Dihita salu na kadamang do dainang nenlonga di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Totulas ni roha na bolon. Tahilala di tonga-tonga niya kaparngulota. Molulubi na tajalo siya na taulahon. Contoh na molo mangula hita di hauma. Na harus na nasomal na siya ni masarate tajalo manang tapanem manang tagotil mahira-hira 5 guni. Alega bibuhi tagotil 20 guni. Pasti marulupolop do kita. Dakola kita na marulupolop. Humaliang tape pasti do na sida marulupolop. Pasti disukun na sida do tuhita buhado carana. Buasa bosong ni. Gabi marsiajar do humaliang tuhita. Asa bosong kita manggotil lobis yan na somalna. Baka mungkin gabi viral doon. Tuaka humaliang ala nakya. Dang masa. Dakya dope. Sarate do bui dapat mar 20 guni manang ima digijag ni. Biasa na 5 guno kana asing do. Apalagi guni na bulod da manginang da. Nah, amanginang di bagasan hata ni debata nasa tuhita dia pala partikenon. Takas do di pabotohon Apostel Paulus taringot parbue ni hati goran na siyan haporsyaon. Dido ibana do, asa dung dipitori hita, dung di sesa Kristus imasalu na kadusata, gabi mardame do hita do debata. Kristus do na mamitori hita, Kristus do na manesa kadusata, Kristus do na padamehok kita do debata. Dang ala niulota, dang ala ni pangalahota, dang ala ni pabahinata. Sa sitong na molo ala niya kapabahinata do, di tonga-tonga niya kaparnguluan. Dang buhita,
madapot haluaon. Dang bu kita mardame dot debata. So nga nasomal lo kita. Ale na Kristus mamitori Kristus na manesa dosata. Gabi bu kita mardame dot debata. Gabi bu kita maras ni roha. Na amanginang situasi na memang dihati-hai halak Rom, khususnya halak na Porsia di sana. Gabi halak na pinusa-pusa. Alai takasma didok tunasida. Asa totong margogo nasida di bagasan hapor suhoni. Asa totong nasida marbengek ni roka. Asa totong marpakirimon na mangulu nasida holang tu Kristus si sapi. Na on na luar biasa na manginang. Na luar biasa na buhado bahenon niya kajol na marsitaonon. Gabi barat na maras ni roka. Na somal na halak na marsitaonon bamadili. Halak na marsitaonon marutungut. Halak na marsitaonon mardado kana asing. Lalu kenapa orang Kristen itu bisa? Nah, amanginang bahasa halak na Porsia dipangido marbeng ni roha di bagasan hapor suhon. Mana marlas ni roha di bagasan hapor suhon. Takas di boto nasida na di hapor siya ma Kristus. Takas pakirimo di nasida. Pakirimo nasida tu Kristus. Nang manesa do sedang pakirimo na mariswang. Jadi ini merupakan hal yang luar biasa. Nah pasti mau lebih halak na Porsia marbengek ni roha di bagasan hapor suhon. Marlas ni roha di bagasan hapor suhon. Mabani madebata tetap hatua di tongah-tongah na kaparngulon na. Gabi tirua do halak na Porsia. Tuaka humaliang. Di sima dung gabi tiruan. Ima dalatta boy patuduhon. Manang mabaritahon. Aka para siniraon. Nang nilehon ni Kristus tuaka jol mana Porsia. Songo contoh sederhana na nami dok na manginang. Molo boy jol mapanen sarate na harus na 5 guni gabi dapat 20 guni. Gudang do marsiajar tu ibana. Ahado pupuk na, buhado pangaikan na, ahado emena kana asing. Nah kita pe amanginang molo nunga buhita totong hot di bagasan Tuhan, maka orang akan bertanya bagaimana kok bisa isi do na dihapor nasida, isi do Tuhan na diparhatutu nasida, isi do Kristus nang palo nasida. Maka pertanyaan-pertanyaan itu akan muncul dan kita akan memberi jawab terhadap pertanyaan itu. Kita akan katakan, na paluaho kita, nama nesa dosata, na tabaritahon, nama baik kita hot di bagasan hapor siaon, nama baik kita buat torus gabi marlas ni roha di bagasan hati goran, nama baik kita buat toto marbek ni roha di bagasan nima parngoluon ima Kristus. Lalu orang akan bercampak itu Kristus. Dia adalah Tuhan dan Juru Selamat yang datang ke dunia, yang menganugerahkan ngolu nama notong tuaka jol mana Porsia. Jelato di ido nagabi madungani kita mabari tahun saluhut nai. Amanginang nanolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Obartu jahan na satu ita mamari tahun para sinrohaon. Na parjolo sahali dipangido tu hita ganuk marsada-sada haluaw nang tajalo di bagasan Kristus marhite-hite hapor syauta ima na tabaritahon ma Kristus do Tuhan. Kristus do na paluaho kita, ibana do na mangodio kita, ibana do na padameo kita do ima debata. Dung mardosa kita gabi holang do hita do debata. Alai dung disesa Kristusi akadosata gabi mardame do kita dohot ima debata. Na paduahan amanginang
nanolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Marhite-hite hata ni Tuhan ta nasa tuhita di apala partikyanon. Nang didokma tuhita ganuk marsada-sada. Julma na mamari tahun-tahun para sinorahao ni ikototong maiban adong karakter na tugu. Adong karakter na hot di bagasan Tuhan. Jadi molotung pe manginang gudang akka portibion naing mangelayla kita. Gudang akay mahumaliang naing pamagon haporsyata. Ala ikon adong no karakter yang kuat. Karakter na gugon amanginang ikon patari dahonota. Naso na munggil-unggil naso meolel haporsyata mangole Tuhan. Buasa anana pakirimota ikon rakdo Kristusido di paradeso. Di ngolu na saliling nililing na. Di harajaon ni debata. Maka karakter yang kuat inilah yang menjadikan kita berbeda daripada orang lain. Kenapa bisa kita punya karakter yang kuat? Karena kita punya iman yang benar. Iman yang teguh kepada Kristus itu sendiri. Amin martanya kita. Moliate mahu pasa roa nami tuho ali debata nami. Debata para sirohana sumurung. Tarulis itu tudo hami Tuhan marhite-hite hatamon. Paluas mahatamon. Lampatugun haporsyon nami. Dinalah madalan ya karya nami. Moliate Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martang yang totok kami tuho. Amin. Horas madihita akadamang do dainang. Tuhan ma natotong mamama sumasu hita. Mangaramoti hita. Madongani salut na kanguluta. Di dia pehita maringanan.